Chi ci fai ccà? Cu si? Un ti canusciu, un mi diri ca si ccà pi me figghiu, dimmillu ora. Sugnu to futura nora, dunni ti schifia di so figghiu? Oh. Rusulia! Rusulia! Chi ci fai ccà? Chi bella sorpresa mi facisti! Beddu porcu ca si, un ti facisti sentiri proprio, eh? Era picca cu Totuccio. U telefoninu chi si, pirchì un ti putìa mi chiamari? Vinni ccà, trovu ssa to matri arraggiata, vicina cu ssa cosa schifiata di cinisi, botta rosa a tia. Mu scuiddava a casa, perdonami, sangu miu. Mu spieghi cu è chissa? Vogghiu sapiri a cu apparteni, di cu è figghia puru, ora. Mamma, l'hai presenti ddu atturi famosu, chiddu chi capiddi a spunina e baffi chiummu? Iddu è! Ma cu, tu scappati di casa? No, un ci vogghiu aviri nenti a chi fari cu sti genti. Tu mi purtari na fimmina laureata e cu un si passa tutti i masculi. Pezzavina, comu ti permetti? Noi semu cchiù ricchi du sindacu Beccafico! Ah! Pirchì un mi l'avissi dittu subitu ca siti cchiù ricchi di Beccafico? Va beni, stu matrimoniu si pò fari, basta ca ti levi sti trizzi e ti nni vai nna parrucchiera ogni simana. Vistu? Puru to figghiu ti dici chi si laria, ti leviti a stagghiari sti capiddi schifiati! Oh, fai schifu, pari me nanna! È vero, mamma, ti putissi mettiri na parrucca, fussi cchiù sapurita. Vistu? Puru iddu dici, to figghiu cchiù nicu chi si laria, chiddu granni e chiddu nicu. Ah, puru me figghiu m'affinnìu, puru na nonna accussì è possibili, mi sintiva tantu bedda.